Коронавирус дуьнен чохь яьржина цхьа шо душ ду, дуьнено дечу хьесапца цу шар чохь цунах велларг 1 миллион кхочуш вац хӀинца. Амма цу вирусах нах ларбан бохуш, дуьнен чохь массо а пачхьалкхо шайн дозанаш дӀакъовлуш, нахе юкъахь дистанци латтайойтуш, хӀинццалц ваххабистийн хӀума лоруш долу масканаш лелайойтуш, вакцинаш еш, иштта Ӏадийна лелош ду дуьне. Ткъа кхин цхьа вирус ю дуьнен чохь лелаш. Иштта дуьнено дечу хьесапца цу вирусах хӀора секундехь леш адам ду дуьнен чохь. Шар чохь 36 миллион. Дика тидам бе аса башхаллин. Коронавирусах шар чохь велларг 1 миллион кхочуш вац, ткъа кху вирусах шар чохь 36 миллион адам ду леш. Амма цу вирусах нах ларбан бохуш лелоша цхьа а бахьана я цхьа а хӀума хезар дац хьуна. Иштта хилар бахьана хӀун ду аьлча, хӀара шолгӀа йолу вирус хьал долчу нахана, паччахьашна кхеташ яц. Цу вирус цӀе мацалла ю.